Berita nangkan nya di Simanggang. Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Sarawak Datuk Francis Harden Hollis udah nyuak kedua itik cek Geran Projek Mit Menua Pesisir MRP empai lama tu tadi. Cek keterubah RM33,000 disuak ke ngagai tujuh itik gerempung ari Rumah Wis Juing, Paku Ili, itik belak nyengkaum sebuah sekolah ke besemak. Cek kedua ianya RM17,000 disuak ke ngagai Rumah Cembul Tinting Kubal Enterbar dikenal nyawa peranak rumah panjainya ngentak baru. Dulu harinya Datuk Francis ke megak Kaban Kunsi Negeri Adun Simanggang bisi ngabas projek Transformation Menua Pesisir RTP ngagak baru Balai Raya Rumah Wis Juing. Awaknya belak dikena ia ngelalau Komiti Pemansang Enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK ngambil semampai ngagak profil menua sida ngatur awam lalu nganjung minit awam ngagai upis pelilih menua enggau palan servis ia.